Iginduduso ni Eastern Samar Governor Ralph Vincent Evardone an mas marig-on ngan madagmit nga mga pamaagi ha pagpakusog han seguridad ha mga eskwelahan ha probinsya kasunod han mga insidente hin karahasan ha mga eskwelahan ha iba nga bahin han nasod. Ha ginpatawag nga urgent interagency meeting, ginhisgutan an plano nga magdumara hin school safety audit basi matudlo kon hain nga mga eskwelahan an kinahanglan unahon ha security improvements. Sususion hini an kadamo han mga estudyante, operasyon han CCTV cameras, kahimtangan palibot han eskwelahan, accessibility, crime rate, ngan iba pa nga security concerns. Upod liwat ha plano an pag-assess han perimeter fencing ngan pagtudlok han mga eskwelahan nga nagkikinahanglan hin mas marig-on nga mga alad, sugad man an pagprayoridad ha procurement ngan installation han CCTV cameras. Ginhisgutan liwat an posible nga deployment hin security personnel ngan paggamit hin metal detectors, pati an mas marig-on nga koordinasyon han mga eskwelahan, parent-teachers associations, local government units ngan barangay officials. Mahimo liwat ig-deploy an mga barangay tanod durante han klase basi magbantay ha mga lugar ha gawas han eskwelahan. Iginsuhestyon liwat an usa nga tiered emergency response system diin an level 1 incidents inaatubangon ha sulod han eskwelahan, level 2 incidents in mangangaro hin bulig tikang ha barangay, samtang an level 3 incidents magkikinahanglan hin intervention han Philippine National Police. Plano liwat nga testingan an 911 emergency response system han probinsya basi masukol an kaandaman hini ha pag-atubang hin mga emergency nga may kalabutan ha mga eskwelahan. Gintagan liwat an importansya pagbaton ha bullying, threats ngan iba pa nga porma hin karahasan kontra mga estudyante, pati an pagpakusog han School Child Protection Committees. Ha bahin han Eastern Samar Police Provincial Office, igindetalye an mga pamaagi ha pagpauswag han police visibility ha palibot han mga eskwelahan, upod an police assistance desks, foot patrols ha oras han pag-abot ngan pag-uli han mga estudyante, koordinasyon ha mga school facilities, anti-bullying campaigns ngan pagpahugot han kampanya kontra ha loose firearms. Papakisgon liwat an Oplan Katok ha pagsunod han mga balaod ngan angay nga mga proseso, sugad nga bahin han mga pamaagi ha pagpugong han paggamit hin mga armas sa krimen. Ginhisgutan liwat an pagdudumara hin simulations ha posible nga shooting incidents, basi mapauswag an kaandam ngan koordinasyon han mga eskwelahan, barangay, lokal nga gobyerno ngan mga law enforcement agencies. Gintagan duon ni Governor Evardone nga kinahanglan madagmit an probinsya ha pagtudlok ngan pagbaton ha posible mga hulga ha seguridad. Nananawagan la ako ha iyo ngatanan, no? Hopefully, magburublig pa kita para hini. It's not just an effort alone han provincial government, han DepEd, pati han PNP and other stakeholders, no? I think the most important thing here is also kayo mismo, no? The families, the parents, siblings, even the students, your friends, each other. We have to hold each other accountable. We have to be responsible with the things that we do. And let's be proactive in this matter, no? If may-ada na niyo kinikita nga medyo may kakaiba na sa behavior, maybe you can report it, magsabi na kayo in advance, 'di ba? So that we don't reach this point. Para ha Bagong Pilipinas, ini hi Penelope Pumida, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan.